Hi. Hey everybody. We're at Target. We're going to go buy some Christmas presents for the kids. Very, very secret. Yeah, it's a secret Christmas present. Let's go. Brooklyn Target. What happened? Spring. Hi everybody, do you know this is an elevator? We're going to the toy section. I hope the toy we're looking for is here. Maybe we have to order it online. So this is all they had is Ryan's Rocket Race game. But it's ages 4 and up, and maybe Ioka won't have fun with it, so we're gonna order something online. Hey Ryan and Daddy and Mommy, in Brooklyn only this half, please. How you say? Please send more Send toys more, yeah. to Brooklyn. Mommy and Daddy, I know you working hard. Appreciate it. My kids enjoying. I don't know you watching my side. Thank you. Hi, everybody. This is the Target. It's Brooklyn, East New York, right? Yeah, I think so. We Some had to kind drive of a so very big far mall. to get here to find the Ryan toy, and we're gonna pick it up because we ordered it online. Ryan. Ryan! Okay, let's go inside. Oh, very warm. We drove out here with just Zana. Wes and Ioka weren't feeling well, so they're staying home with Auntie. But this is for secret Yeah, secret present. Christmas present. Where's Ioka? Zana, say hi. Yeah, we finally got them. Where's Ioka? Just the wait. Hold on. Wait, I have to get closer. Right, hold on. It's right. I'm sorry. How do I get that? How'd I get this? We got it. The double. 2, one for Wes, one for Ioka. Ioka. They're gonna be so excited. This is our super secret Christmas surprise. Yeah. Woo, Ryan. Ryan. They love Ryan so much. Finally, we got with Yeah. the Jeep car to come pick here. Yeah, we had to take zip car so far away. Yeah, West Ioka now 6. Ask their my wife sister to take care of West Ioka. Yeah. I cannot. Zana still doesn't know about Ryan. Zana, you gonna marry Ryan when you get older, right? The surprise is inside. See, we have Ioka from Santa, Wes, and Zana. Can't wait to see their reaction. Wes going to sleep. Christmas night. Christmas Eve. Wes, what's Santa gonna bring you in the morning? Train! Train? I don't know if Santa bringing a train. But he's bringing something. Surprise. Princess egg. Ioka, go to sleep. Why? You're gonna get a surprise in the morning. Santa's gonna come. Zana, what's Santa gonna bring you? What's Santa getting back out? You excited? Gotta go to sleep.
あれプレゼントが帰っちゃったかな。プレゼントだけ置いてったのかな。名前の選んで。自分のどれ？自分のどれ？青かな、これ。これなんて書いてある？こっちは英語が書いてあるよ。誰が？他のもあるよ、ザナ。もう一回ある？近代。何？何が来た？ザナシール。ザナ出してあげる。お、ザナよかったね。治療入ってたよ。ザナのシール。お兄ちゃん優しいね。出してあげたの。プレゼント開けてみる？サンタさんからのプレゼント。じゃあザナから開けよザナこれ？う。そう、開けてみよう。おお、何が入ってると思う？何が入ってると思う？知らない。何だと思う？あよかは妖怪ウォッチ。妖怪ウォッチかな。ウエス君は何だと思う？青かはピンセス入ってる。お、青かの？ザナでーん。はい、ザナ。大丈夫。よし。青かは。じゃあ次はじいじばあばの開けてみる？まずどこの？じいじばあばが送ってきてくれたやつ開けようか。青かは。レインボー。レインボー。レインボー。じゃあ次はじいじばあばの開けてみようか。よし。おお、何これ？あ、じいじばあば。壊れちゃった。クリスマスだ。これ。クリスマス。見て。本当だ。あ、コアラのマーチが入ってた。あなたのよ。日本で忘れてて。本当だね。おお。ボロのぼっちゃん、ボクちゃん。これザナの？おお。これサナの。ザナ。あー、見て。本当だね。あこ忘れちゃったこれ。そう、忘れてたやつだね。なんで日本に？そう。あら、ウエス君の。あら。見して。これ青かの。あよかのプリンセスだね。あ、ウエス君の。ウエス君の。ウエス君これ。お、妖怪ウォッチ。あるじゃん。新しいやつだって。青か。青かの。おお。ウエス君の。あら。Japanese snack. 青かの。あ、よくの忘れてた。あ、本当だ。悪いやつ。Oh, this is mine from あ、 Disneyland. ディズニーラン I forgot it in Japan. ド。おお。ザーナまだこれ食べない。 They sent it Gross. back to us.
ああ、これおもちゃね。あ、やっぱね、これあったよ。あ、またこれあった、青いやつ。ベストビスケット in the world。あれ、ウエス君の。お、なにそれ。 These are really good. よかったね。あれ、Oh my gosh, the best peanut butter in the world! And the best cream for... I can't Maurice screaming for the peanut butter. peanut butter! あ、これも。はい、新幹線。 Thank you! Oh, thank you so much! 見て、いっぱい。見て。これ、私たちの洋服忘れ物。はい。ママ。何？おお、いっぱいだね。見て、これ DJ 送ってきた。ああ、よかったね。じゃあ、じいじにありがとう言おうか。はい。 DJ ありがとう。ウエス君。来た。はい。Oh, thank you! Thank you! これ青これも入ってるかな。これありがとう。これ開けちゃったけど。おお。Nintendo Switch。イエーイ。これマリオの？そう。みんなで遊びましょう。ダディ、マミーから。遊びましょう。開ける。マリオ。 Yes? マリオ。買おうかな。わお、ピカチュウ。イエーイ。何が入ってるかな。あ、なにこれ。なにこれ。開けてみな。なんか。オークスマス。オークスマス。あ、これ何それ。もう誰かを。じゃあ誰かを。 It's too difficult for them to open. じゃあ開けてみ、開けます。なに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 。開けて、袋開けてみな。ライアンだ。ウエス君と赤ちゃんの。ライアンにこれあげる。開けてみな。違う、これライアンにだけあげる。どライアンにいっぱいあう。おお。げる。ライアンが。ライアン T-shirts。これでライアンがついてる。ライ The tags。アン。ライアンが。おお、よかったね。あ、こっちの青いやつは。あれ。あれ。 Yeah. イエーイ。ライアン、今日これ着る。これ。今日これ。あ、こっち開けてみ。こっちにはウエス君の入ってるかもしれないよ。なんでそれをまず開けてみる。はい。ウエス開けてみなよ、これじゃあ。これ青か。開けてみな。これ青か。あ。X。難しい？なんかボール？青かライ何が入ってた？アン。ライアンの着替えおお！サプライズ！これライアンの。ライアンの服着たんだよ。俺に見せてあげな。これライアンが持ってきた。ライアン。 Let's come show your T-shirt. Oh. Ryan's world. どうしよう。No, this is mine. I gotta see it. I see it. お I see お it.。I don't know. Show me. Look.